Beth yw wneud os ydych chi'n derbyn tocyn parcio? Mae tocynnau parcio weithiau yn ddryslyd. Cyhoeddi'r hysbysiad tal cosp neu rhybydd talu cosp, rhwrtac, a ddefnyddir mewn rhannau o Gymru gan awdurdod lleol, a rhoddi'r hysbysiad tal parcio gan weithredwr parcio preifat. Pa docyn bynnag a gewchi, ni argymhellir anwybyddu tocyn parcio, gan fod y tal yn debygol o gynyddu, a gan fod gweithrediad pellach i ad ennill y taliadau yn debygol hefyd. Os ydych chi wedi derbyn tocyn, gallwch naill ai derbyn eich camgymeriad a thalu o fewn 14 diwrnod ar y gyfradd ostyngedig, neu derbyn eich camgymeriad a thalu ar ôl 14 diwrnod ar y gyfradd uwch. Os ydych chi'n credu y cyhoeddwyd y tocyn yn anheg, mae gan y rhan fwyaf o yrwyr sy'n cael tocyn parcio yr hawl i'w herio. Mae'r broses yn amrywio ac yn dibynnu ar ble a phryd cafodd ei gyhoeddi a chan bwy, ac mae rhaid i chi ddilyn y broses sydd wedi eu hamlinellu ar y tocyn. I apelio yn erbyn tocyn, dylech chi ohebu ar cyhoeddwr gan nodi yn glir pam rydych chi'n credu bod y tocyn yn anghywir, gan amgau copïau o unrhyw wybodaeth berthnasol i gefnogi eich pwyntiau. Gallai rhain fod yn gopïau o docynnau a brynwyd neu luniau ac yn y blaen. Os derbynnir eich apel, bydd y tal yn cael ei ganslo ac ni fydd rhaid talu. Os gwrthodir eich apel gyntaf, gallwch dderbyn y penderfyniad a thalu'r tal. Fel arfer, bydd gennych chi'r opsiwn i'w dalu o fewn 14 diwrnod ar gyfradd ostyngedig, neu gallwch apelio at wasanaeth apeliadau annibynnol. Os gyhoeddwyd y tocyn gwreiddiol gan weithredwr parcio preifat awdurdodedig, bydda nhw'n dweud wrthych chi am eu gwasanaethau apeliadau annibynnol, megis apeliadau parcio ar dir preifat, popla. Os gyhoeddwyd y tocyn gan awdurdod lleol, bydda nhw'n dweud wrthych chi am eu gwasanaethau dyfarnu annibynnol, megis ty, tribiwnlus cosbau traffig neu tribiwnlysoedd Llundain. Bydd manylion y rhain yn cael eu darparu pan fydd eich apel gyntaf yn cael eu gwrthod. Fel arfer, os ydych chi'n colli'r apel hon, mae'n ofynnol i chi dalu'r tal llawn. Y peth pwysicaf i'w gofio yw, os ydych chi'n derbyn tocyn parcio, peidiwch ei anwybyddu.